Enyore ase enchera y'ogoikeranu erieta riane Ishmael Mogere. Ase omochakano bw'obotuko bwa bono, ekero chisukuru chirang'e gosiekwa, nigo ekura entindi yabwatukirwe n'ebitabu bi'oboremi ime y'ecounty ya Nyamira ase oborendi bw'abana korwa gotacherwa inse naboigo oborundi bwe chigari na bodaboda ase chimberu chia igoro. Koreng'ana na Elizabeth Wakuloba, omo county police commander nigo atebire ng'a ebikoro bi'ogotacherwa inse abana abake nigo bikoba igoro engaki chisukuru chisiekire. Ase ensemo yende, gose ase korwa ase ensemo y'omotraffic commander ecounty ya Nyamira Daniel Mwita nigo asabire engaki eye iga y'embura ere enyinge abantereba koba maiso buna omosaki oito Stephen Nyariki Embunde agotomanya korwa ase ecounty ya Nyamira. Ekurati nigo yagenderere kobekwa bosio bw'ogosiekwa gwe chisukuru gochia ase abaibori naboigo aborokigwa baria basiekire chisukuru, erio kwerenda korwa ase ebikore bi'ogotacherwa nse. Elizabeth Wakropa, omo-county police commander, kagokwana rero nabarari nigo atebire ng'a ekero chisukuru chisiekire nigo ebikore bi'ogotacherwa nse bikogenda igoro gekoreng'anigwe ekere chisukuru chigoire. Ninaweza sema kwamba kwa sasa tu report ni chache and I think it's because the children are in school but mostly they increase, they tend to increase wakati tumekuja kwa likizo na vile nimesema tu wakati wengine wazazi hawataki kuwa karibu na watoto wao, wajue watoto hawa wako wapi, wanafanya nini kwa wakati gani. So kwa sababu najua wazazi wako busy kutafuta riziki kwa sababu ya watoto hawa, lakini tusiwawachilie tukue sana kwa kutaka kutafuta e, chakula ya watoto hawa na tusahau maslahi yao. So nafikiri waki, ikikuwa ni responsibility yote wameangalia. Nonya nigo gwakuroba nigo asemirie abamenyi kweneki ng'a oborendi bw'abana babo nkobekwa bore bosio, erio kweneki ng'a abana babo nkoba bare ase enchera ere endonge. Eh, kuhusu maneno ya defilement naweza sema ya kwamba tumesema ya kwamba security starts with us, so watoto hawa pia wajichunge wanapokuwa katika likizo. Wamepewa homework, wache wakuwe busy kwa kufanya homework zile wamepewa. Buna enchera eyemo y'amariganio ekero ki'erusa eyeiga y'omotienyi o kane, igo gwakuroba aenekiri ng'a abagambi, abatureti, naboigo abasikari igo barache koba maiso, erio kweneki ng'a nkorigereria bare oborendi bw'abana abwo, naboigo gosaba ng'a abamenyi ekero baraigwe oropoti ronde rwensi babatarere na kobaa, erio egetambo keria kie richiiko kenyare koba gekoirwa boikeranu. We us as the National Police Service tume embrace multi agency. We have said multi agency is the way to go. Tumekuwa na e, mikutano na machiefs wetu wa the elders na up through the forums ambao zimekuwa na, na county and sub county security teams ambao tumesema ya kwamba hili ni jambo ambayo tunatakana kupigana nalo kila mtu. Sema ya kwamba sisi tumesema hatutakaa kila ofisa ambao anasimamia kituo cha station, tuna vitengo ambayo inashughulikia maneno ya gender na children desk. Tumesema ya kwamba let us go out of our way, tuende mashinani, tuende kuelimisha umma kuhusu haya mambo ambayo ya dhuluma dhidi ya watoto wetu. Ekero embura enyinge egenderete gotwa chingaki echi iga, nigo abantereba naboigo abagendi chipigipigi boigo basabirwe banyare koba bakorigereria anene mono gokeyia chimbero ase keria ng'a nigo chipara chikoba chinterere na egento keragere kobeka chiachari komentekana. Daniel Mwita, omoteneneri o traffic ase ecounty ya Nyamira, gekero ekio asabire abarundi chipigipigi kwereki ngokeanania bare chitochi echio bakonyara koba bakobeka, echio echinde chiagerire gosiria oboroso chigari. Na niko na ujumbe kwa madereva na waendeshaji pikipiki ambayo ni bodaboda. Jambo la kwanza kabisa ningependa kuwajulisha kwamba ambalo ni jambo ambalo mnalielewa kwamba saa hizi ni wakati wa mvua, mvua zinanyesha nyingi na mito imefurika, kuna utelezi kila mahali. Kwa hivyo madereva na watu wa bodaboda mnahimizwa mwe waangalifu mnapoendesha magari ama pikipiki. Msikuwe na watu wa haraka wa kukimbiza abiria kwa spidi ambayo itakikani. Na kwa wale wa bodaboda ambao wanaendesha pikipiki wakiwa na mataa ambayo hayahitajiki, mataa ambayo yanachoma waendeshaji bara, magari ama pikipiki wenzao. Mnahimizwa, hiyo kisheria haikubaliki. Stephen Nyerikembune, Ensoko TV, ekaunti ya Nyamira.